Silok Lutad kahanatannya ramam kumpasu gelas sade so batte pangna lugal lupang soroglok lutad ko. Gine polo punyi popa pup dokwa khanat abaya furi dolulok misin tani konam sorog atketo gaye. Lekoda ligang longra ortat angmo januari longkulo pup dokwa khanam motaglo sorog ador ko lenang kula supak takam dolu ramam posomudungamna lutad ko. Dokwa khana lokka ajon amrit tolebu kinmodung. O koi atikoti mango dapa lomdanna migom sorokdom magap langkula kaziranga mangom sin siria khana pa bompak kunam ager ko germulo aye amna daulu rangam yumrang kosak lok sipaim kumdanna lupadung. Sadis botte pangna lugor lupanglu tat ko popa do Polo punyi popo, pup dokwa khana abai pura dolu log missing tani konam sorog atketo gay. Lekko dal gang longa do. Hotat nyinyila ko 2022 detakso 5 January long kuro. Pup dokwa khana motaglo sorog ador ko lendung ko amna takam kin modung. Supak takam dolu rangam ada sorog do posomodung amna sin. Dokwa khana log ka omrit dolebu kin modung. O koi atikoti mango dapat lomdan na migom sorokdom magaplangkula kaziranga mangom sin siria kanapa bompak kunam ager ko germulo aye amna dolu rengam yumrang kosak kanggap ne sipayam kumdan na lupadung. Ami asoi do asoi kotharo tapi pa pa ami dekhilu bor khudhawa gram panchayat antargato amar borbil gamar mothar bahirot গড় এটা ওলাইছে বুলি গোটেই ৰাইজে ক'লে আমি চাবলৈ গ'লোঁ আৰু দেখিলোঁ যে আজি অন্ধিয়াবৰলৈকে ইয়াতে ঘূৰি ঘূৰি আছে গতিকে আগতে কৈ যোৱা ব্যক্তিজনৰ নিচিনাকৈ মাছমৰীয়া আচলতে আজি পুৱা প্ৰায় 3-4টামান বজাৰ আগৰ কথা আজি মানে ঘৰটো আহিছে বুলি মানুহে মাছমৰীয়াসকলে আহি পেলাই ৰাইজক ক'লে ৰাইজেও তেনেকৈ 6টামান বজাৰ পৰা দেখিছে এতিয়া ৰাইজৰ কথা হ'ল ৰাইজক আমি আহ্বান জনাইছোঁ যাতে যেন আজি 2-3 মাহৰ আগতে যিটো অবৈপুৰ গাঁৱত যিটো ঘটনা ঘটিছে সেইটো পুনৰ নঘটক সেইটো কাৰণে বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক আমি এই চেনেলৰ জৰিয়তে এটা অনুৰোধ জনাই সেই গৰুটো টেংকুলাইজ কৰে নে কি কৰে সেইটো এটা ব্যৱস্থা কৰিলে ভাল